Gal le tol lai, gal le tol nei hi jeh uvin kiven dan, kichih thei dinga poimo phabep khat kahin seinom in a. Kei hi ahile gal le tol hung kipatna hi ima bol thei nahi jongle kajo khamkham a kanampi a dinga hi pan la jing. Kapuhnat dan dan hi, keiman kisei tho leng, kei le kei kisei pha kabah ding jeh in kasei nom pon. Deiseh in kahin pohlal na hi Pastor, Evangelist, Reverend ho thum hung kitha kipat hin kahin pohlal deiseh in. Chule gal hinga hung kikai ho, asun ajan a iti hinkho aman diu ham. Chu kagel gel na hi jan kaimut thei lou ni lhakhat hung nai lam tan. Jan kaimut thei lou phat na hin chapang cha khangthah cha kihi vang hin ka BP na sang doh in. Sei leng o, ka BP hi 170 by 100. BP stroke ni phat ni ding nai cha mai tan jeh hi kaimut thei lou. Kalel mama jing in. Kaimut la so mama jing in ma kalungthim a hi kicholdo lou hi la hiche gal hinga kikai ho, sopi ho gelna hinkho kaman man le. Kaimut thei lou phat na ka BP na sang doh in ta hi ka BP control na dinga hi PT exercise hi kajo chan a kalah ji hin ka regular jou pon ahi chu. Company a natong kihi kit jeh in company shift timing ho pipi hung hi le, hia hi, weekly off nei phat phat le exercise hi jo chan a bol ding kati hin, hin sot na dinga khuti lou a le kei jong hi galmun a um kahi lou vang a hi kalupna mun a hi, thinen ding kon cha, abaisa kon cha um kit kei tai a kei jong hi. Nam ngailutna hi ibol thei um lou vang in ahah ji behseh. Ahin tuni kasei nom chu, hilai keipa kahin seina chu, kanam ngailut dan chu, kaga sei hin kei le kei kisei pha jong kahi pon, kasei nom pi pen tah khat aum in a. Jani nikho khatvei nia thilsoh chungchang thu chu, Khodei haosapu houlim chu ijat soh kei uvin hiche chu nam volunteer hon napohnat pi lou diu, lunghanna le thangtomna nanei lou diu ahi. Ajeh chu athi insung hung hi phat na hi ilung inat behseh teng le ipohlal jeh a thu isei jong aum jin. Aman asei jong sei thei ding alom tah hi jin gal le tol lai hi jin tuni nikho in ipi ti le hiche hoa kona chu ikiven doh diu ham ti hi, kahet khamkham a kahin sei ding ahin, aning a kei sanga he jong, ching jong bol thei jong um ding ahin la koiman asei lou jeh hin kahet khamkham hi ikiven na thei diuvin hin sei inge. Ajeh chu tua kahin sei teng le, NIA hung kiti hi eipa va sei le, ni tina hin na, ni a. Ajeh chu hiche ka video hi mi jat dang ho suspicion ahilou ginmo achina thei lou dinga hi number 2 kahin ti ding ho. Number 2 kahin ti phat le hilai a, NIA nia kiti ho khu ahi ti chu nahet jing diu hin. Ipi, iti hiche number 2 ho a kona kiven doh ding ham ti thu kahin sei ding ahi. Tulai digital khang lai hi phat hin ichenau ivanau namun jouse hi nachena navana phone nakichoi hi jeh in na digital trace chu hiche langa cyber langa dinga hi trace anom ma anom hi. Gamla iche teng le gamleng mihon nahet diu hin sa nungjui khu hiche sanga khu bai jo ahi o, nang nungjui ding kiti chu. Gamla che a jong gamleng mi kihin tua kijom lou phat ni hin. Tun kijom ta hih jongle gamleng a iche teng le sa nungjui kiti chu anung kive a, anung khun atin khun hoi langa ko a, mun khat a imansah jongle hiche atin akona lang chun aban step khat ni, step ni le thum kimu hih jongle ali anga na lang pa imat doh thei kha le kita khu. Dungjui a khu kihol hin ahile hiche nangin gal lai tulai hi jeh uvin nam theiseh na nam volunteer gal thopal a pang ho namin ning a kap pha hih jongleng nahet soh kei diuva kahin sei hin, hiche hi ikiven na diuva. Hiche number 2 hoa kona iti kiven ding ham tile, tekah bangin vetsah nan mun khat na chun thil nabol tauve, tha le mat nabol tauve. Hiche nachena a chu hiche thilsoh chu amun aphat, hiche number 2 ho a dinga hi ahol toh anom anom ahi. Hijeh hin hiche hi, hiche a kona iti kiven ding ham nangho chun nahet lou mai thei in hiche kathilbol hi, kon jong amu lou, kon jong ahet lou, kon ihung mat doh ding ham nati hinla hiche number 2 ho a dinga hi, hi akhut mu, a fingertip uva bai che khen cha nathai doh thei u hi o. Hiche ipi ti bol, hiche ipi ti kiven ding ham ti lhangpi a. Number 1, mi that mi man dinga kigona tohgon nei ihile ahithei chan a digital, electronics, internet toh kiconnect thei jouse hi khatcha itahsa chunga kaisah lou ding ahi. Najah dinga hile tulai khuchi, ikhat frontline langa, galmun langa um ijah ji ho hiche, kol langa kona hung kicha ho vang khu jah thei ahi o. Hiche ho kha ahile antenna, ama le ama antenna magnetic wave main jeh a kona khu, kihou kijamat tho hin gasei dinga chu set diu ti o. Hiche eiho network, hiche lai internet tower ho toh hin kiconnect hilou jeh in, amaho kha le direct a ama magnetic wave ma kona kiconnect hi jeh in, hiche ho kha ithei chan a chu khu jang uvin lang, hiche internet connection ho kona hi kivendoh teitei ding ngaito uvin. For example, vetsahnan, nang le naloi mi ni mi thum chu natong in nache tauve, mission chu nagalolhing tauve, ahile hiche lai a chu ipi ti hiche number 2 hon nakhol diu ham ti kahin seipeh ding ahi. Hilai number 2 in ipi ti nakhol diu ham tile, hiche thilsoh chu amasapen a hi amun hoilai ham, aphat iti ham ahin khol diu ahi. Ahile hiche lai mun a chu, amun chu A ti taute. Amun min chu A tiu te, hiche A mun a chu jingkal pung 10 a, pung 10 don a thilsoh, aphat chet khet lou jeh a chu pung 10 don hung kiti le, amahon ahin vet diu chu pung 2, pung 3 ahin lah be diu, pung 10 hile pung 8 na kona 11, 12 kikah sunga chu hilai A mun, A mun le akimvel, kilometer 1 kol sunga chu hiche phat don a chu mi ijat um am ahin khol diu ahitai. Hiche hi chu nang network tower umna jouse chun tekah banga chu natohna mun chu A hile amun B a chu network tower um a le nangho tower, tekah banga Reliance ahilou le Jio ti ho tower khat tiu te. Ahilou le Airtel hilai tower ho kon nangho umna mun chu ahin mat phah ding ahi. Hiche tower a nang na phone number chu na SIM chu register kibol teitei ding ahi o. Hilai tower a register hung kibol teng le hiche mun phat sunga hilai location a chu nang le naloi mi thum tiu te. Naloi le mi thum a chu natong ding a mission che ding ahi, chule midang milham khoa phalou jong tampi um ding ahi. Hijongle hiche lai sung sese a chu hiche phat kipedon sese a chu mobile number active jouse chu abon chekeiya list abol lha diu ahi o. Nangho in koiman he papon te nati vang uva chu ipi ti nakiven diu ham ti kahin seipeh hin, nahoisel in ngai uvin lang, adehset in pasal ho natoh, tohgon nei hon nakimelchih uvin. Hiche hilai pung 10 don a thilsoh chu pung 8 na kona pung 12 sunga hiche kilometer 1 kol sunga chu koi koi active ham hiche lai chan vet diu, adehset na hiche amun toh kinai dehset ho chu hilai mun a apung 10 a kon ahilou pung 8 na kona 12 kikah sung active sese chu list abol doh diu, hilai kona chu number phone, mobile number chu ahin vet pan diu ahitai. Hilai mobile number ahin vet diu hiche hi police hiche ahin check diu. Hiche a kona chu direct a ginmo number ahung potdoh le hiche ginmo sese chu track ahin bol diu ahitai. Hiche lai kona chu hiche mobile number nang le naloi mi thum sese chu hilai mun thilsoh a kona chu kikhen thang uvam, chekhom nalai uvam, pung ijat sung hoilang ajot uvam, abai abai ahi o. Tekah banga nangho jeh tin chongkhom nahi uva le nakivop teitei diu chu. Na mobile number u thum sese chu hilai mun nadalhah uva kona chu mun khat najot khom maithei, nachekhom maithei u na. Hiche chekhom sese chu suspicion, ginmo hung lha ta chu. Ginmo ahung lhah jeh a chu hiche mobile number thum active ho chu nangho le nangho kikal a nakihouto nau. Tuni thilsoh chu lhakhat beh ahin vet diu ahi. Lhakhat nunga nangho thum chu tekah banga kei le kaloipa tiu te o. Kei le kaloipa chu lhakhat sunga chu hiche lai thilsoh chu plan um teitei hin. Tohgon um tei hi, tohgon na chu iti nagon uvam. Lhakhat masanga chu nikhat le vel ijat nakihou uvam. Pung ijat don, suna nakihou uvam, jana nakihou uvam. Na. Hiche a kona chu nakihouna ho jouse ahin vetdoh diu ahile. Hilai nakihou masang uva thilsoh masanga nakihouna ho toh, thilsoh jouva nakihouna, hoilang najot uvam ti abon kahin vet teng le, paicha khena, hilai a thil natong thilbol ho chu kimandoh thei ahi ti chu. Nahet lou maithei jeh uva kahin sei ahin. Ahile hilai na phone number hiche tekah banga hiche a whiteboard in um hen lang marker toh nakihil leu nahet them thei ding ahin, kaumna hi whiteboard umna mun a um kahi lou jeh in. Koi tabang hetbe nom nei uva le vang chun ol a phone call a um kahil thei na. B tower a um ho sese, B tower a kona network na number kiregister jeh chu tulai SIM thah nalah ding ahile, na Aadhaar card, na voter card, PAN card, abona kilink soh kei chutah le live selfie nakilah teitei. Hiche ho vendoh dinga kibol ahile, na number chu ahin kholdoh tau chu. Hiche number thum hi ginmo alha uve. Hiche thilsoh masanga hin, janseh, niseh akihou uvin, akihou seh u le atohgon u tin call record jong akaidoh thei nalai u. Angai kit diu hi nalai. Hiche call record na ginmo thei sese chu number lang naloi thum sese chu ahin ngai tau. Hilai a thilbol dinga chu, ahile pung 10 a thilsoh chu pung 8 masang beh a khun nakikouto diu, nakisuh thei chu jouse chu abon chekei a call record na um soh kei. Ahile hiche natoh jouva chu hoilang najot uvam. Hiche a kona min, o, chu ho vang hi. Hilai mun sese chu dang jou sese chu, midang ginmo ho sese jong chu a check ding hinla, midang ginmo ho chu, hilai a chomkhat hung active vanga chu, amun chom cheh a jot ding koima, natong thilbol ajao lou jeh a chu, a activity um chan thilbol ho chu ginmo a lha lou diu ahi. Natong ho sese chu, hung kisukhom diu, akisukhom jou, pung makhai jou ham khat na thilsoh um, ahile thilsoh jou jouva apetna, che khom uva hoilang gari khat na tou khom ham, pi abol ham, location khat ajot khom u, hung kiti le. Nang chun, koiman hepon te nati ding ahin, hinla hiche number 2 ho hi, thilha tabang ahiuvin, internet na, na phone a ki location ma jouse trace kibol thei jeh a chu, na call ho gei abon a recording kibol thei jeh a chu. Hiche number 2 ho dinga hi pai che khen chama thei. Ahi khu thuti te. Hiche nang le naloi mi thum sese chu number 2 ho khut na chu suspicion nalhah tauva ahile, na number chu an check diu ta chu. Na number track an bol uva le ama hi lai khu mi ahin, ajinu min, achanu min, a bank account chi hin, bona. Akhuti le chi, hiche va kona chu nakiginmo ahile, thilbol natong a jao kha nakiginmo a, hiche number 2 ho list lah dinga um dinga nakiginmo a le, ipi ti kiven ding ham? Akivenna ding chu phone khel seh seh, sim khel seh seh hilou ahi o. Ipi ti kiven ding ham ti nakiven ding ahile, hichea government record ima nanei jouse chu abon cheh a jah louva nakoi ding ahitai. Nahal lhah ham, napaimang ham, i nalo ding ham, nasese ding ham, ti chu, hiche sese chu athi banga nakoi ding, najah lou le te. Mobile phone thah nadei ahile, mobile phone thah kichoh in lang, athah mong mong kichoh in lang, mobile phone thah kichoh a, sim, na Aadhaar card mama sim nalah kit le, pan nabei o, pan nabei hi. Sim jong chu nasopi nakinaipi. Ahilou le mi chom mong mong khat beh hoisel in kisei la ama sim a, ama sim, ama min a sim kile in lang. Na phone thah mong mong kitoh in lang. Chule bank account jong ahina thei chana najah talou ding ahi. Bank account chu nangma min mong mong a najah talou ding ahi. Tekah banga tua bank account naneisa chu. Najah lou a nakoi a, mun chom khat na hiche nangma min, nangma identity min mong mong kiti chu government record na hi napehlut lou ding tina ahitai, hiche thilsoh a kona chu. Ahile, hiche thilsoh a kona chu, ma jouse nachai tai, ahile, bank thah kakihon e tin lang, che in lang namin a chun bank a kakihon kit tang. Apet pet na chu, amaho, hiche number 2 ho khut na hi alert lhung chat ding ahi. Apet in koiman nahung man hih ve ta. Na bank account khat hiche nangma min a chu ahung active kit ta le. Hiche na bank account toh kilink phone number ipi ipi abon cheh a ajung aja gei a ahin kaidoh kit diu. Hiche nangma record ho chu ahin mu kit teng le na phone location track ahin bol kit diu. Hoilai a active ham, hoilai a ipi ti kimanchah ham, min nahin khol diu. Koiman nikhat ni naman hih ve ta. Ahile ama hi, hoilai a vaikon ji ham, hoilai a bazar kai ji ham, ipi mona ahin vet diu. Tun vang ahin ti teng le, tuni vang ahin ti teng leu, uniform a hung lou diu. Mi ni mi thum hi guhthim a hung masa ding. Na umnau na location jouse abon cheh a confirm ahin ti ta le, sepai ho toh hung kitho diu. Sat ati le, min nahedoh chat diu ahi. Hijeh a chu, tohgon nei nahile, ahina thei chan in phone kiti ho hi najaosah lou diu. Nangman nasa mong mong, nachunga hi imacha electronics, internet toh kiconnect thei electronics khatcha najaosah lou ding ahi. Gal le tol a hijeh a kiven diuva kasei ahin. Chukit le, hiche tobang thilbol natong a jaokha nanei hi a, nakiven nom ahile, kasei jouse chu, hiche masanga najah, na phone number, na sim, na bank account jouse abon cheh a napaimang ding. Nangma min kiti mong mong a chu imacha nabol lou ding ahi. Hiche nangma min a chu IDP a hihen lang, sum sanna ding hihen lang, bank hihen lang, ma jouse nasuhmang kei ding. IDP a ipi ham khat nabol a hijongle, hichepa hi langa suspicion ahin, IDP lah list a um in ahin ti phat le, alhangpi a nangma seh seh hilou, najinu koi ham, nacha koi ham gei a jong hi min akhol nalai ahin na. Na relation ho gei a. Tekah banga nang thil jouse chu aman thei a hijongle, hiche najinu ham, nachapa ham a kona chu phone number akaidoh kit diu. Najinu phone jong chu phatseh le tracking ahin bol kit diu. Unknown number a najinu phone chu ijat vei call hung ji ham. Akum lut hi chong chong hi. Direct a khatvei min namatdoh louva ahile, naji, nachapa phone a kona chu. Najinu phone a unknown number ijat vei call hung ji ham, nachapa phone a unknown number call ijat hung ji ham, chutah le ahin vet kit diu. Nachapa phone a unknown number call hung toh, najinu phone number a unknown number call hung chu hung kibah teng le, ahitah le nanu napa phone number a kon a unknown number call hung kibah kit teng le, o, chuvang hi ihol hol pau chu, akisel sel pa chu number hiche ding ahi ti suspicion hung che kit ding ahi. Hijeh a chu hiche number 2 ho a kon a kiven ahah dan chu kan sei hin. Hijeh a chu ahi amasapen a chu natong thilbol dinga nakigon ahile, nachunga hiche akailou phot phot chu aphapen ahi jenge. Hiche number 2 ho a kon a khatvei o, ginmo lhah kiti hi kisuhmang ahah ahah ahi. Kum 4 kum 5 na case aki close tokah a chu che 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 jing ding ahi. Tun tua kasei sese chu ngai in lang, sim phone ma jouse bon in paimang jongle chun, hiche va kon a chu thilha tobang ahiuvin, keiman kahet, ima hilou pen in bon hichan gei kahet hile, keima het sanga double triple a min mo hetna sang jo ahi na. Nangman nathil jouse, na identity, na I card jouse bon chu kana suhmang le, athi alangkhat a kajam ding ahi tin lang, na I card na ticket kikat lang hung jam hih tong, ahilou kei nabol chu. Airport na jong, hiche number 2 ho hi, amaho hin permit anei u chu access dinga. Airport hihen lang, bus hoilai lai ma jouse, hiche government toh kilink, ahilou le ipi ham, nangma identity kilink jouse hi chu, khatvei namin naga mehlut na le amaho koma hi tik information lhung chet ahi. Na phone jouse paimang in lang, ka Aadhaar card iti internet toh kiconnect dem tile na Aadhaar card hin kichoi in lang, airport na, na ticket scan tang. Airport na tou tou ro man hi ve ta chun. Ahilou le flight na tou ro man ahi jongle nalhun na langa min VIP dan a welcome na nabol thou thou ding ahi. Athupi pen chu masang lai hinkho nathah man ding, mobile hung sodoh masang hinkho nathah man ding. Mobile na ki phone number na kichoi ahi jongle, ahi thei chan a nangma insung mi toh kirelated lou ho, naloi napai ngaitah khat mi na sim na kilah a, phone jong athah bet na na kichoi a, hiche phone toh sim chu na kichoi a le, na kisel jou mai thei. Ahile, hiche unknown number a kona chu na ji na cha vel jat ko lam, hiche va kona jong chu min, kang kang a nan mat na kum 1 kum 2 jou le. Hiche lai kona chu min hit and trial error mangcha a nan kaidoh thou thou. Hiche number, ajinu number, achapa number, unknown number hiche hung in, hiche veu ten ti diu. O, hiche hi ahipoi, akat diu. Aban thah khat a check kit diu, adih le akat kit diu. Aban a check kit diu, achai thei nangma phone number dihtah pa hung doh thou thou ding ahi. Hijeh chun, na kiven nom ahile, thinglhang langa kisel in, na phone number kiti choi dan lang. Hile chun apha pen hi jing. Hiche ho tabang ginmo ana lhah le tua le koi, koi ham hoilai, gal le tolai hijeh chun kitha kimatna action la jong jao jong mi na um diu hin. Hijeh hin ahin thei chan in min gal a ibola phone choi hih uvin ati ham. Chapang khangthah ho. Him le thal toh kipost a, Facebook nga ga post a, adih dih a mi attraction ga hol ding hin athao anom behseh jing in na. Ana nga tauvo, ana nga tauvin. Jani nikho ipu ipa houlim jong chu na pohnat mai thei hin le puna hih uvin lang chihnan joh nei uvin. Hiche number 2 ho khut na khatvei hi. O kha kiti hi na hinkho lhung kei a thil asuhboi pha hi, na hinkho man gei a. Hiche ahung o teng le na, nangma chamlhatna freedom kiti chu kichai ahitai o. Hijeh chun chingthei uvin lang galmun kiti a phone ana choi ta hih uvo, khatvei amaho khut na ginmo lhah kiti hi aboi aboi ahitai. Hijeh chun ginmo lhah ana kingaito le, ahi na thei chan in, in mun a phone kiti choi hih in lang, electronics network toh kiconnect thei thil phot phot bol hih in lang, na Aadhaar card ima jouse mangcha in lang government a scheme jong apply ding ana ngaito hih. IDP nahi kha jongle, na min a IDP apply ding ngaito hih. Ajeh chu government toh kirecord hin, hiche pa hi hilai lai a suspicion ana che in tun a phone ima jouse abon chikei in inactive ahitai. Ama hi digital a trace akibol thei tapoi, hung kiti ding. Trace kibol thei lou chu nang chu chomkhat tabang hi khat na nahung kikoi ding ahi. Ipi ham, ipi ham nahung active tip phat le notification hung ding a, koi ham khat observation a nakikoi ding. Hilai a offline a form naga fill up ho a kona chu government enter teng le hiche min pa hi government a record, hiche crime record anei e hung kiti phat le nakiman doh thou thou ding ahi. Hijeh hin nopmo sa hih uvin lang, nam sepai ho, volunteer ho, galmun kiti a phone choi ta hih uvo. Ka taotho ahi, ka taotho ahi. Nam ngailu khat kahi nan, ka nam sepai ho, ka nam volunteer ho. Nam mi gelkhohna a panla nahiuvin, nagelkhohna le napanlah nau chunga min hitia hin nabol teng le kapu jou ji poi. Hijeh a chu kabol thei pen tia hiche video clip chomcha kahin bol ahin, kaseina jong chu ipi ham umchan, ipi ham khat veve le atoh toh mi te kahung kilou jin, na themkhat na umchan phalou, umchan hoilou kabol kha ding ngaidam in lang na. Hiche hi adehset in tulai tah mipin kikineppi hi nangho nahiuvin. Hijeh hin natoh thilbol ding nakigot teng le hiche ho hi ahithei chan in melmate a jildoh uvin lang. Amaho a imacha aumpoi. Amimo athi amang eiho ihi diu. Viral video hung jong eiho ihi jiu le. Hilanga hi social media a ichan a thi chan a panla ho hi sei ding helou, kakam nei huh ding pi jiuvin na. Hijeh hin bol tahih uvin lang. Silent. Thip peh cha in nanatoh joh thu hin seisah uvin lang. Nanghon nakam u le nalim namel uvin thu hin sei hih uvin lang. Nanatoh joh uvin thu hin sei leu chun, ichan geiya hilanga ho hi, nangho action, nangho result ding, kinem tah a matric exam ngah banga ngah ho hin itile, lolhinna ahilou ipi ham ahung soh dem ti ngah ho hin ichan geiya kipana kanei diu ham. Athi amang, akho kihal ihi diu, a viral video eiho hiuva. Kipan hu nom lheh jongle, inop ida kibanga chu kipang thei thei ding hin imi isa chunga chu ahi jongle, seikot ahahsa ji ti chu katepna nom ahi. Ahithei chan in hiche thilha ho a kona hi kivendoh ding dan kasei khamkham hichan chu hintin, kinoval jeh a kasei jong, het hahsa le suhsah umlou um maithei in jongle, ikihetthem to nom uva koi tabang aheve nom uva jongle, alhingsel a chu kahet lou tampi um ding le kahet khamkham a kivendoh ding dan kasei ne chan chu hitante. Koi tabang heve nom a le ki-ol a kijah to thei. Damchil chal u te o.